Sayyidina Khalid bin Walid èdhâbuwâghi. Khalid sèra bin Walid nèka? Nèka sè makala Rasulullah dalam peperangan Uhud, lambâ' ghi' ta' maso' Islam, Khalid bin Walid. Kaulâ bân sampèyan lastarè maos paperangan Mu'tah. Mu'tah ka'dinto sèttong tempat semma' neng è Syam. Syam ka'dinto samangkèn èdhi'ing Palestin, Suria, Syam. È zamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Syam ka'dinto termasuk bagian dari daerah kakobâsa'anna orèng Romawi. Orèng Romawi sè ca'na lambâ' pemegang militer dunia, yakni orèng-orèng terhebat, orèng-orèng ahli perang antara Persia bân Romawi. Kaulâ bân sampèyan lastarè maos è dâlem kitab sejarah Nurul Yaqin bân laèn samacemma, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto salastarè bânnya' paperangan, di antarana paperangan Ahzab bân laèn samacemma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nolès sorat. Nolès sorat dâ' ka Persia, nolès sorat dâ' ka raja, dâ' ka Messer, nolès sorat dâ' ka Romawi, nolès sorat dâ' ka raja-raja, ka Bahrain. Termasuk nolès sorat dâ' ka Syam. Syam nèka di bawah kagubernoran dari Romawi. Sè èutus sareng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è bâkto ka'dinto Sayyidina Harith ibnu Umair Al-Azdi. Sayyidina Harith ibnu Umair Al-Azdi ka'dinto èpatè'è bi' raja, bi' orèng-orèng, bi' gubernur Syam. Maka neng è bulân Jumadil Ula, taon sè kapèng 8 dâri kanabbhiyân, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngutus 3.000 tentara kaangghuy amerrangè Syam, nuntut kisos, nuntut bales. Pembunuhan terhadap orèng sè èutus bi' seorang pemimpin ka'dinto penghinaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ajâgâ dâ' ka sahabat. Tidak ada orèng nèka èpatè'è kecuali ka'dinto akan dituntut. Akan dituntut. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus 3.000 tentara. Sè èpakon pemimpin ka'dinto Zaid ibnul Harithah. Zaid ibnul Harithah. Hibbun Nabi, orèng sè cè' èkasenneng sareng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abana Sayyidina Usama bin Zaid dhâddhi pamimpin. Sabellunna berangkat sareng ajunan Rasulullah èdhâbuwi, "Mon Zaid lagghi' dâpa' omor, maka sè bhâkal negghu'â pamimpin, sè negghu'â bendera, sè negghu' bendera, yakni pamimpin perang, ka'dinto Ja'far ibnu Abi Thalib. Mon Ja'far ibnu Abi Thalib lagghi' dâpa' omor, maka sè amimpin jiyâ Abdullah ibnu Rawahah." Pas akhèrra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Mangkat kalabân maos bismillah, perrangè orèng-orèng musyrik jârèya. Mon bâdâ na'-kana' kènè' jhâ' patè'è, na'-kana' binè', rèng binè' sè ta' noro' aperrang jhâ' patè'è, orèng sè aibâdâ neng tempat-tempat gereja bân laèn samacemma ta' osa patè'è. Jhâ' matè'è dâ' ka hèwan, jhâ' marempa' dâ' dhung-keddhung, jhâ' cor-mancor, yakni." Peraturan perang sè èpondhut sareng Sayyidina Abu Bakar ketika mamangkat tentara, napa sè èdhâbuwâghi Rasulullah neng ka'dinto? Mangkat kalabân maca bismillah. Mangkat dâpa' dâ' ka daerah Syam, perjalanan jauh ka'dinto dâri Madinah. Tantoèpon jauh. Dâpa' neng è tempat Mu'tah ka'dinto. Maka kemudian 3.000 tentara ka'dinto mengetahui jumlah tentara musuh. Jumlah tentara musuh ka'dinto, ding orèng Romawi nètto', ka'dinto 100.000. Ghi' ta' bâgiyân orèng-orèng sè tanassor, orèng-orèng Arab sè aghâma Nasrani. Nèka lebbi dâri 50.000. Angghep 150.000. 150.000 amoso kalabân 3.000 tentara. Bânnè sèttong labân 10 ka'dinto. Sèttong labân bânnya' per sèttong orèng. Maka kemudian bâgiyân po-seppona tentara ka'dinto mengadakan sidang rapat. Dâ' remma rèya, apa kita dântos neng dinna', kita ngèrèm sorat dâ' ka junjungan Rasulullah minta bantuan tentara. Waktu itu Islam sudah kuat di dalam Madinah. È bâkto rapat ka'dinto, Sayyidina Abdullah ibnu Rawahah ka'dinto adhâbu, "Demi Allah, kita kalowar jârèya, bâ'na pèk-rempèk satèya kèng tako' kala, kita kalowar kaangghuy matè jârèya. Kita kalowar kaangghuy matè syahid." Apa sè èkatako'a? Kita berperang bânnè polana jumlah, bânnè polana kakowadhân, bânnè polana kahebatan. Kita aperrang kaangghuy aghâma sè kottha rèya èpamolja bi' Allah, aghâma Islam. Dhâddhi, bâdâ duwâ' pèlèyan antara kita neng paperrangan rèya. Imma matè, matè syahid, otabâ mennang, ya alhamdulillah. Kemudian sakabbhiyânna tentara adhâbu, "Shadaqa Abdullah ibn Rawaha." Bhender Abdullah ibn Rawaha rèya. Perang, perang. Maka dimulailah perang. Sè mimpin pertama tentuèpon Sayyidina Zaid ibnu Harithah. Ketika Sayyidina Zaid aperrang, ngatur taktik bân lain semacamma, Sayyidina Zaid nèka sèdhâ. Neng Madinah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngolatè dâ' ka arah Syam. Sambi molar acap-capan, Sayyidina Rasulullah adhâbuwâghi, "Usiba Zaid ibn Harithah." Zaid ibn Harithah jiyâ la ècapo' satèya. Kita dâ' rèng aberri' tao dâ' Rasulullah. Rasulullah ngolatè. "Akhadhar rayah Ja'far ibn Abi Thalib." Èkala' satèya sè èkoca'aghi bendera bi' Ja'far ibn Abi Thalib. Èkala' bi' Ja'far Abi Thalib. Marè ka'dinto usiba Ja'far ibn Abi Thalib. Wah, nèng, dâ' remma usiba Ja'far, Sayyidina Ja'far Abi Thalib. Tanang sè kanan tegghu' kalabân bendera, tanang sè kacèr, tanang sè kacèr èketthok, ètegghu' kalabân, èketthok, èpatè'è bân lain samacemma nèka. Sayyidina Ja'far ibn Abi Thalib sè sampè' bâgiyân nè'-binè'an ketika mèreng Rasulullah, ketika ka'dinto kaulâ bân sampèyan maos neng è adâ'. Bâgiyân nè'-binè'an kaluwargana, ji-rajina Sayyidina Ja'far ibn Abi Thalib molar. Samapona Rasulullah. Cè' kasennengnga sareng Rasulullah. Molar kabbhi. Pakon ambu sareng Rasulullah. Ta' kellar Rasulullah. Soro polè, akon ambu. Pakon ambu sampè' tello kalè. Pakon ambu, èngghi la ka'dinto ta' arapa tello arè, oh, èngghi la ka'dinto soro taburi abu, mungkin ta' ambu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Isna'u li ali Ja'farin at-ta'am." Ghâbâyyaghi nasè', ta' osa tana', ghâbâyyaghi nasè', massa'aghi kabhutowanna, soro ladhinè orèng sè kapatèyan, pakon ladhinè sareng Rasulullah. Sambi molar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang wafatnya Sayyidina Ja'far. Marè ka'dinto, akhadhar rayah, dhâbuna Rasulullah, èkala' bendera jiyâ bi' Sayyidina Abdullah ibn Rawaha. Sayyidina Abdullah ibn Rawaha ka'dinto akhirnya dâpa' omor. Ketika dâpa' omor, dhâbuna Rasulullah, "Usiba Abdullah ibn Rawaha wa akhadhar rayah saifun min suyufillahil maslul," yakni Khalid ibn al-Walid. Nèka sè ècarèta'aghi Khalid ibn al-Walid, Saifullahil maslul, pedang Allah yang terhunus. Beliau ka'dinto ta' toman kala, dalam peperangan ta' toman kala. Sampè' è dâlem akhèr hayatta, Sayyidina Khalid bin Walid ka'dinto èma'zul, èpeccat sareng Sayyidina Umar ibn Khattab. Bhâlâna Sayyidina Umar, semma' bân Sayyidina Umar, Khalid bin Walid. Anapa mè' èpeccat? Nèser. Adâ' karèna orèng, mon perrang nèka adâ' karèna orèng. Ta' toman kala. Sampè' Sayyidina Khalid bin Walid ka'dinto, è dâlem sakabbhiyânna bhâdhânna nèka loka kabbhi, bâdâ lokana kabbhi. Engko' sarep-arepan molaè lambâ' matè syahid neng è bâdân mèra, engko' pastè tèdung neng è attas kasor sakè' sèdhâ rèya. Sè èkaseddhi sareng Sayyidina Khalid ka'dinto. Ta' sèdhâ dâlem medan perang. Khalid bin Walid ka'dinto adhâbu neng bâkto ka'dinto, "Engko' andi' sanga' peddhâng ancor kabbhi." Sayyidina Khalid bin Walid dâlem paperangan Mu'tah ancor kabbhi. Karè sèttong, sahifatun yamaniyah. Ini pedang, sahifah nèka bentuk pedang, saifun yamani, pedang Yaman. Nèka nunju'aghi hebatnya Sayyidina Khalid. Tapi Sayyidina Khalid ka'dinto ngangghuy taktik dâlem memimpin. Saarè ka'dinto ta' marè paperangan, kalagghuna Sayyidina Khalid bin Walid èdhâbuwâghi. Khalid sèra bin Walid nèka? Nèka sè makala Rasulullah dâlem paperangan Uhud, lambâ' ghi' ta' maso' Islam, Khalid bin Walid. Dia yang melihat bagaimana kondisi orèng kafir ngoca', "Kita kalah satèya, kita kalah." Ngatèla' peluang ketika orèng sè bâdâ neng è attassa Jabal Rumat ka'dinto begitu toron, peddhâng peluang langsung Sayyidina Khalid bin Walid. Sayyidina Khalid bin Walid ka'dinto menyorot dâ' ka tentara, perang polè kalagghuna, sè neng è kanan èsabâ' neng è kiri, sè neng kiri èsabâ' kanan, sè neng è tengnga nèka èpanyorot, sè budi nèka èpakadâ' terros, èpoter kabbhi kondisi. Takerjhât orèng-orèng kafir. Anapa mè' takerjhât? Duh, anyar kabbhi tentarana. Arè la dâteng bantuan berarti. Nèka molaè rassa tako' nèka bâdâ. Orèng molaè tako' kadâ' jhân nambâ. Nèka, mon Rasulullah hadir kan setiap moso ka'dinto, perjalanan sebulan nèka Nèka pon la andi' rasa tako'. Nèka min mazayan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terkejut, bhântowan la dâteng berarti di Madinah. Karena anyar polè, moso sè èadhebbhi bâri' nèka mè' laèn dâri. Karena posisi lengngan lè bâdâ neng è bun kanan. Nèka molaè rasa tako', jân nyorot, jân nyorot, jân nyorot, akhirnya nyorot. Nyorot sampè' kèpong, Sayyidina Khalid bân laèn samacemma. Lo' bisa toron dâ' ka medan tempur, tempat-tempat medan, tempat bisa, anu, medan sempit nèka kan sè èadâ', sè temmo padâ adâ'. Sè aperrang. Nèka zaman lambâ'. Maka Sayyidina Khalid bin Walid nèka mennang, ngala' ghanimah, palèng bânnya' ghanimah bâkto ka'dinto, Ghazwatu Mu'tah. Ghanimah harta rampasan. Dâpa' dâ' ka Madinah, bâgiyân orèng-orèng Islam ngoca', "Ya ayyuhal farrar." Dâ' ka orèng Muslim, "Eh, orèng-orèng Muslim sè buru." Arapa? Karena dâri ennassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zahaf minal qital ka'dinto dusa rajâ. Nyorot dâri paperrangan nèka kan dusa rajâ termasuk. "Ayyuhal farrar," orèng-orèng sè buru dâlem paperrangan. Rasulullah langsung sè ajâwâb, "Balil karrar." Napa karrar? Nyorot kèng kaangghuy bâli, nyorot kaangghuy bâli, dhâddhi taktik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè abhilâ Sayyidina Khalid bin Walid. Maka Sayyidina Khalid bin Walid ka'dinto nyebbhuttaghi kondisi paperrangan ka'dinto nga' napa. Ta' osa terrangaghi, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Dhâbuna beliau, "Inqata'at fi yadi yauma Mu'tatah tis'atu asyaf." Sembilan pedang potong kakabbhi, la tadâ' sakarè. La ollè napa'an, wallahu ta'ala a'lam. Ala kulli hal, Sayyidina Khalid bin Walid ka'dinto, subhanallah. Kondisi cara berperang bân laèn samacem nèka hebat. Saifullahil Maslul.